Maile bura bandor boni zaiyum mui. Añárar nobir nam ki nam? Hozorot. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár bái Muhammod Jahangir, aijja yó aigiyé giyé onoráttu Rohingya Best Comedy ttu. Zetará añárar video sar bekkúnoré dilottú bicí cúkuriya. Ar zodi oinno zonoré saibálla cúzuk gorí do, video ibáre share gorí do. Aijja kessú video deháiyum, foóila cúrut uggúa manúic, ítare aññí kemfór mazé agagura lot fa za, just solto de. Ar ite hodin dialect zane, maincóre yáñca no áñce fare de. Saibá né? Eso. Tor górot aññí aññí mobile sibi sibi kella sóbi goijjó sai. Tóile arekkán video aníyum, arekkán video aní, e video mazé foóila cúrut aññí onoráre kessú hotá hoói. Ze manúiccúa murubbi manúic, burá manúic, ó Allah, ki hoitám? Dekíle áñcani aiyé, feṭó fure. Just deri nogorí onoráre taratari video gán dehái. Eso. Añárar nobir nam ki nam? Añárar nobir nam Labiya Hatu. Labiya Hatu. Labiya Hatu. Toi tóile keén laiggé báiyain video gán? Video zodi gom lage, video ibá share gorí do, channel subscribe goró, añárar video gom lagilé uggúa like goríba. Tóile arekkán video ibá aní, ibá óilde ódode endilla burá. Burá manúic toó. Toi tuáñr nobir nam ki nam? Eén hoiyére uggúa báiye sual goijjé. Tóile Muhammod Ali. Foóila endilla hoiyé, yárfore hoódde, tuáñr giyar nam ki nam, nobir nam ki nam, zettó fussár goijjé, ói báiye hoódde, añáttu dú áñcani ér bái, hotá yián fúni. Toi aññí honó tecé raidde noó, ó Allah, Allah, Allah maf gorók, Allah behétor buzé. Toi ibáye hoitó saádde, Muhammod Din Isalam falla. Muhammod Isalam. Din Isalam no, Muhammod Isalam. Endilla hoór. Hár deri nogorí video gán eso. Añárar nobir nam ki nam? Hozorot? Arekkán video aní onorálla. E video mazé deháiyum de, ítara viral óibolla hoto dhoilla fucák findé. E fucákkua taráttu toiyar goitté otóba ekottú 3 gónta, 4 gónta thaim lage, otóba endilla ek madan thaim lage. Endilla fucák findi tará asé uggúa uggúa video banaibálla. Video ibá saibá né, dekíle áñcani aiyé, guccá ói uçé. Eso. Arekkán video aní, e video mazé, ó bazi, e mula iín zodi añára eçé faitam, hódar hosóm sendi tuli kuñçi hái felaitám. Ite edún mula gaat dóre keéne duñri fare, keéngorí duñre hon no hobo. Saibá né? Eso. Arekkán video aní onorálla. E video mazé foóila deikkí de aññí kela gasót kela dóijje. Manúic uggúa boói táikke nakor mazé oxygen di. Eto dhoilla toóñca keéngorí goré tará. Tarár kahánigan añára sai aiyí, just 1 minit uddá no lagibó, cúdu 10 sekend thaim lagibó de. Eso. Arekkán video aní onorálla. E video mazé Sáñde giyói córmai eén hoiyére gan gaái félaiyé. Te gan to gaái félaiyé, gan fúnoiyé manúic honó céc ói giyé né? Noó. Tóile e gannor dialect gán fúniyedde sai aiyí, eso. Sáñde córmai giyói tuáñr rúp dekiya, Allaye kene banaiyé en cúndoijja. Arekkán video aní añárar Riyasar báiyor. Sára zibon single táke de keéngorí. Yían ekkán saibá né? Eso. Córmai córmai tákile zindegi bór single, balaic búkolle mori táka foribó. Ar no córmaiyum. Beci córmaile burá bandor boni zaiyum mui. Báiyain, video keén lage? Video gom lagile uggúa share goríba, añárar channel subscribe goríba. Ar zone deké fán cúzuk gorí diba. Te añárar comment or mazé hoi aiba. Te arekkán video aní, Añára gura táite engori dhoulor mazé soijjílam. Yá soríle dhor lage bái. Saibá né? Eso. Sara duniyar bicádiya, Abul Basit dholur uore, gura dholu. Aijjar video óilde eddúr. Rohingya best comedy sóiya ókkolóre, fúnai ókkolóre bicí cúkuriya dilottú. Ar onorá zudi noiya ói táko, añár channel subscribe goró. Zudi subscribe goijjá ói zudi táko dóit gile dilottú bicí cúkuriya onoráre. Aijjar video óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.